Jaga dauh ayu, jaga tedun, kabebetelan, malancar. Né jani kukulé gebug pang nyama brayuné pada teka. Buka jani. Luluk. Raden Benawan, né jani Ida Betara bakal malancaran, malih sunda bumi, kabebetelan, kakukulan, kaperempatan, kasuang-suang pura ané ada dini di Béjéng. Aduh, sampun uning, sampun uning tiang jero klian. Nah, yén begitu, pedap, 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 pedap. Wénten upakara pajeng leloning ubul-ubul. Awak pada siaga. Wadian madu kamu suteja di kanang baru. Makejang dabdab, makejang dabdab. Yang meraya dikit. Panjak poléng pada kejang. Mila cai suba ningeh orta gumi Péjéng uug. Cokorda Péjéng koné suba malaib. Kéwala mumpung aja koné kita teka dagingnya. Suba malaib koné ka Selat Bangli. Makutang, makutang, samaka gumi Péjéng itu jani jelas. Né jani jalan kema nyarah barong. Cai suba nawang ditu ada barong dadua melah pesan. Ané maparab, Arah Api kalawan Sira Ratu Mas Sapuh Jagat. Yén da bakat, maka sinah sida bakal anggon ngrahayuang gumi kayang pamekas, mapan barong darat Bandung kabar. Ayo, Ratu Cokorda, ané sapunika, ngiring, ngiring, ngiring. Sané mangkin punika majejarah, ka Péjéng majejarah. Wah, yan makané baris. Pang cai nawang. Barongané maparab, Sira Ratu Gedé Arah Api pajarah koné niki panjak gentong. Né jani nuh koné buin besik. Sané maparab Sira Ratu Mas Sapuh Jagat, malinggih di dalem tengané. Né alih, né buatan. Ha, yén sapunika wangiang titiang panyeroan, kémawon Palungguh Cokor Déwa meneng ngriki ring jaba di Cokor. Oh, yén kéto majalan, majalan, majalan. Oh, ka pura macelep, jaga pura macelep. Jaga, jaga, jaga. Batis tiang majeng sampun pakuluk-kuluk ngambil ring jeroan, Ratu. Nah, yén kéto buka pamunyin cainé, cai Sumandang Saya. Gelah, né jani bakal nunas ica ka Penataran Agung Singapadu. Mugi-mugi asuhan lugra sila Betara Cina. Kita bersama mandung kadiri kanak, bareng ingkik malikanang dalem tangané. Irika sira jemana Singapadu malakat. Tri Permana Bayu Samedam ngastawa sira Betara ring Penataran Agung Singapadu. Singgih. Hei, dong Sumandang Saya, yak macelap, sing ja bakal ada apa. Elah gampang cai bakal nyemak. Walungané ada di dalem tangané. Jalan. Inggih titiang sairing, Ratu Jepara, titiang sairing. Irika sira bersama. Banyak polih. Pamraji ring dalem, pura dalem tangané. Wirid ati amandung. Ngayu bagia gelah. Sida wamandung bakal iring ka Singapadu. Wih. Wantian tes rasa pralainé usuk. Né mirib sing bakal sida ngentis gumi, kéwala yén saja bakti. Adika sira coba ngabet gati di kanan, pralai di kanan baru wantian. Matur kamu kantor diri. Kacalira! Apa-apa jine, apa-apa jine, apa-apa jine. Aduh, ya Allah, mriki. Wénten lesung niku kemudian gosong ya, biasa. Mantun delok itu apa jine? Wénten kugul mengundang katengan biasa. Iki dengan Singapadu. Di Singapadu jangan lesung. Singapadu jangan kugul nih gosong Singapadu itu. Iki kugul mantul gamo, puniki lesung mantul gamo, ya, jangan ngéten. Yén moné gedé kan dirasain, tegal titiang rasa wénten nak mareng kan titiang rada jaga. Wah, ya niki itu beneh-beneh buka rahasia di jalan. Ini jadi punut, sungsung di Singapadu. Lima. Sampun tiang padem ka jero, puraning tiang sampun mati. Titiang, titiang kantun Ida Pranda. Sira jeroné puniki. Wang Nyai nawang né gelah sing ada lén. Tuah para ratuné di Puri Singapadu. Men Nyai, nyén uling dija? Titiang puniki ten wénten tios, titiang panjak-panjak malusung. Men dorian, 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 itu wani luh, itu puji gelah. Titiang puniki wateking Arya Pangalasan, Ratu Cokorda. Yén Betara titiang jaga mrika ka Singapadu, titiang jaga ngiring, ngiring Ratu Cokorda. Dija ya titiang ngicén ko Déwa Genah ring tiga batu. Titiang iring kémon tiang kantun idup tur paak kelawan Betara titiang, Cokorda. Nah, yan kéto kéwala kanggoang di Singapadu nak sing nyén cara para ratu lénan. Jalan bareng-bareng mapakraman di puri, di Désa Singapadu, yén kéto kena nyainé patut pejang, kena cainé patut pejang. Anggé titiang siring kéwanten titiang kantun idup. Tur tampak ring Betara titiang. Nah, nah, nah. Yén kéto jalan-jalan lanturang si bumi.